Umukobwa afite amakosa atatu. Amakosa atatu afite, ikosa rya mbere ntabwo yishimira uko Imana yamuremye ngo yemere abane nabyo. Ikosa rya kabiri uyu mukobwa yakoze, yarabeshe kandi mu rukundo ntakubesha. Ikosa rya gatatu uyu mukobwa yakoze, n'ubukene arabuzira. Hari ibindi bintu byaje siri, habe n'aya mashinyisiro arahari. Uzoyakenera azoze mwereka aho bayagurira kuri makeya 5 2 urayabona. Bino bindi byaje umukobwa gasanga uko yaremye ntabishimye, ni munini no hejuru, iriya hasi nuko nyine ntako ameze, aragiye kuguriye size yiwe. Bino bibuno baza bambara size yiwe, urayambaye ku gakanzu kakwegereye, agapataro kakwegereye, abasore baragukunze, bagukundiye ko uteye neza. Ko numva ko kantu ndagusuhuje, kwifurije igitondo ciza wowe bukeye ndetse nawe bugorobye, kwifurije umugoroba mwiza bivanye naho uherereye, ngo amahoro y'Imana akomeze abane namwe muri gahunda zanyu zose murimo, kandi tunababwira ngo weekend nziza kubayitangiye ndetse n'abayirimo, kubera ko n'umunsi abantu baba bari kuruhuka imiruho yo kuva kwa mbere kugera ku wa gatanu, ariko nukuri weekend nziza. Turamukije abanyamurenge bose ku isi ukuye mu Tugara, turamukije abanyamasisi, turamukije abanyarwanda ukuye n'ibifabagana byabo, turamukije abantu bari ruguru mu bibanza by'abasekuruza amatongo ya base, aho muherereye hose. Imana ikomeze ibishimire kandi Imana ikomeze ibarinde. Turamukije umuryango wa M23 afite twirwaneho, aho muherereye hose Imana ikomeze ibishimire kandi Imana ikomeze ibarinde. By'umwihariko dusuje ko subscribe kuri Ineza Live TV, uri umuntu w'agaciro kandi umuntu w'ingenzi, wahisemo neza cyane kuza kwifatanya natwe muri uwo muryango mugari wa Ineza Live TV. Turamukije abanyaziya, abanyafrika, abanyaburayi, abanyamerika, aho muherereye hose Imana ikomeze ibishimire kandi Imana ikomeze ibarinde. Ubwo tuba dusuhuza babandi turi kumwe mu murongo umwe, babandi twumva ibintu kimwe, babandi twemera ko iwacu hari intambara, babandi twemera ko iwacu abanyamurenge bari kwicwa. Niba tuba turi kuvuga, niba tuba turi kujana mu murongo umwe. Iki nico cyumweru ca mbere tugezemo c'umwaka musha wa 2026. Twagiye duhura n'ibintu byinshi byiza, of course twambaye umubiri, kandi ntabwo tuza tubona ko tuzigera duhura n'ibintu byiza kugeza dushaje. Ibyiza biraza tukabyakira, ibi bikaza tukabyakira, tukemera kubana nabyo kandi tukemera kugendana nabyo, kubera ko umubiri twambaye cyangwa se isi turimo, isi yacafuye igihe Adamu na Eva bakoraga icaha bakirukanwa mu ngobyi. Nico gihe Imana yavuze ngo mugiye kuza murya murushe, mubyare murushe, mubeho muhangayitse. Ibibazo byose duhura nabyo zahise biza kubera ico gihe. Dutanze mpore ku banyamurenge babuza babo ndetse n'abafite ababo mu bitaro, mwihangane kandi mukomere, kubera ko umubiri ugira igihe cawo cyo kwishima n'igihe cyo kubabara, kubera ko niko umuntu aremwe, ni nako isi yubakitse. Nta kintu ciza wokora kugira ngo imyaka yawe y'ubuzima bwose uyimare wishimye cyangwa se imare uri mu byishimo. Hoya, umuntu agira sezo yo kwishima na sezo yo kubabara. Ije rero bamwe bananirwa kuyakira, abandi bakayakira, ariko sezo yo kubabara iragoye. K'abantu bataramenya Yesu, nza nkunda kuja nk'ahantu wenda nko mu biriyo muza mubibona, nk'iyo umukiranutsi yasinziriye, ukuntu abakozi b'Imana baza bamuvuga babishima banezerewe, ubona ntane cabaye, ariko twebwe kuzakira bikatugora. Ariko wamenye Yesu neza kabisa, ewana
aza yumva ko urupfu nyine ari intwari yasinziriye, ari umukiranutsi waryamye, tukavuga ati natwe ngo nuko turabakunda abakunzi bacu, abatubaza uko tumeze uko bwije n'uko bukeye, abadukandiraho, abatureba, abasharinga ibintu byacu. Hari nk'igihe usanga umuntu areba cano yawe amezi 2 3 4 atagukandiraho, ni ukuri ubushitsi kubwo tubuhaga. Dukunda wa wundi ureba, yeme abanje ntaco mbanenga, ntaco mbashinja, muzamunkandiraho pe, kandi Imana izoze baheza umugisha, kubera ko ni ibintu bigaragaza urukundo, ni ibintu bigaragaza ko ibyo ndi gukora muri kubyishimira. Mubaye mutabyishimira ntabwo munkandiraho, ariko kubyishimira no kunkandiraho, mbona ko nyine turi kumwe mu mawazo, mu mwuka no mu mubiri. Nuko hari inkuru nabonye kwa bakoze ejo bundi bano bagabo b'ikanisa y'Ishinya, y'umukobwa w'Ishinya. Naje nama nkenera gucukumbura ayo makuru ngo ngende menye inkomoko y'ibi bintu. Uyu mukobwa afite amakosa 3. Amakosa 3 afite. Ikosa rya mbere, ntabwo yishimira uko Imana yamuremye ngo yemere abane nabyo. Ikosa rya kabiri uyu mukobwa yakoze, yarabeshe, kandi mu rukundo ntakubesha. Ikosa rya gatatu uyu mukobwa yakoze, n'ubukene arabuzira. Ndababwira impamvu. Abahungu twebwe iyo tugiye gushaka, ndavuga umuhungu wese ahari, uwashatse utarashaka, igitsina hungu cyose aho kiri, no kuvuga ngo bagira ibintu bingahe bareberaho. Hari igihe umuhungu agukundira kuri gikara, undi akakikwangira, undi akagukundira ko uri inzobe, waba warisize, waba ari inzobe yawe, undi akakigukundira. Hakaba no mu mikundire y'abahungu, uko uteye, physical appearance, arabigukundira, akavuga ngo nje sinoshaka umukobwa muremure. Iyo niyo myumvire yanje. Ngo baza basaza vuba, nimbara gusaza nimbara gukecera, ngo bakecera vuba, ngo yabyaye kangahe, ngo zaya magondama sawa. Undi akavuga ngo njewe sinoshaka ngo umukobwa mugufi. Kurumva abahungu, abo n'abahungu iyo babaje gukunda. Undi muhungu akavuga ngo njewe nakunze uriya mukobwa kubera ko afite mu kanwa hirabura. Reka mbabwize ukuri kw'Imana, nimba hari ibintu bita abahungu iyo baba bashaka, no mu kanwa harakonta. Boro, mu kanwa harakonta. Timuza mubona ko bavuga ngo uriya mugore ni mwiza, ngo arakagira mu kanwa hatukura. Ni mwiza ariko agira mu kanwa hatukura. Nukuvuga ngo uyu mukobwa ubukene hayazira, nuko nta bushobozi yigeze agira bwo kuja kwibagisha ishinya kugira ngo bayibage itereho. Kandi iriya bambaye zuzi hano isiri, hari amashinya bambara, iyo ugiye kwiborosa yakuramo, iyo ugiye kurya yakuramo, nyine ni ibipirate. Hakaba n'ibindi byanje byateye by'ibibuno bambara, umukobwa agatera neza, ukamuvuga ngo afite mu nda zeru, ngo inefateye neza, kandi mu by'ukuri ari ibintu yambaye. Ayo ni amakosa abakobwa b'abakene bagenda bakora. Ndaguha urugero rw'impamvu ndi kuvuga ibyo bintu. Urebye hano hirya mu baturanyi bacu, abakobwa baho abenshi baribagisha, bakibagisha inda ikamera uko abyifuza, bakibagisha ibibuno bikamera uko abyifuza, kubera ko afite ubushobozi bwo kwishura. Nigeria barabyishura rwose ngo birahenze, agatera uko abyifuza, gusa bigira risk, bibamo indwara mbi cyane. Agatera uko abyifuza, ko turavuga igice cepfo akagira amataye, bakayabaga bakayakora neza, akagira ikibuno ciza, amataye meza, agasubira akabagisha n'ishinya. Mwabonye wa mukobwa w'umustar ukuntu agira ishinya yiwe yabaye nziza kubera yarayibagishije. Arya yambaye, yiborosa yifite, iriya yo yaramuhenze ariko yarayiteresheje. Nukuvuga ngo uyu mukobwa ikosa yakoze
niryo kwishira ku rwego atariho. Uriya muhungu jewe ntacu mushinja pe, nabonye mwagemo mu tukangwe se ngo iyo ushatse ngo umukobwa ngo akavunika ngo ngo bakamukata ukuguru ngo se ngo uwo muta canke mwogumana. Uyu muhungu kuri nje yakoze ikintu ciza. Umukobwa ubesha ni nka wa mugabo uzubesha imitungo adafite imwanditseho cyangwa se yamukuruwe cyangwa y'abandi. Abanyabwenge baravuze ngo igare umwana yiguriye rirusha agaciro imodoka so yakuguriye wowe uhatureba. Kurayikatamo, kurayitera imicanga, kurayitera ibyondo, ariko tiwe yiguze boro niyo so yakuguriye. Nta gaciro ufite imbere y'umwana wa bicycle yiguriye ku byoya byiwe. Ubu nyine haje ibizungu ariko biri mu buturage. Iyo ukeneye gusa neza urabiharanira, ugashaka ayo mafaranga ukabikora. Ukeneye umwenda je ndawugura, sinowutira ngo nze hano kuri kamera mubone ngo nambaye udupira dutandukanye twiza ngo duhenze nadutiriye. Oya, nzambara duke twanje mutunkundire cyangwa mutunga yare ko twanje. Nukuvuga ngo ubu nyine bene wacu cyane sirita abanyamurenge bene wacu bakunda gukozora ibintu nk'ibyo ngibyo. Ugiye kugurisha inya itarengeje amafaranga 500 no dushaka reka tuvuge uyiguze 2000 kuri postinga buri munsi uri guseka, tukaba no kufite mu kanwa hameze ese niki cirabura, tukavuga ati wow uno mwana yego ni mugufi kandi si mwiza kwisura ariko agira mu kanwa heza kabisa. Kandi uzi neza ko uhaye wibesha, twebwe ntabwo tubesha, kuribesha wewe ubwawe. Warangiza ukabona umuhungu akonkobotse from nowhere, TikTok cyangwa se IG cyangwa se Facebook, aragukunze, arakubwiye ijambo rya mbere muvuganye, arakubwiye ngo dia useka neza ugira mu kanwa heza. Kandi wowe urishuwa ko ako kanwa iyo shinya baba bavuga ngo ni nziza, baba baguteraho imistari, urabizi ko atari yawe, ari inshugurikana warayibanditse. Urakomeje uratubeshe, akubwiye ko umunsi wa mbere yagukunde kugira mu kanwa heza hirabura. Kurumva ico kintu, ugeze mu rugo ugiye kurya kure ishogoro ukayibika, tugasanga mu kanwa hawe haratukura. Hari umuhungu utobyihanganira. Rimwe na rimwe usanga ingo nyinshi impamvu zibanyeho nabi, ko ndavuga ino myaka yacu, ino myaka 35 kumanura, usanga impamvu zino ngo zibanyeho nabi mwitereta. Hari ibyo umukobwa aba yarabesha umuhungu, nukuri mu gufiyansanya muza mubabonete mubwizanye ukuri, uvuga ati yewe ngira ishinyambi none naguza kandi ka backup ko kwambara, none ga wavuze ko aje wankundiye muri public bazahora babona ko mfite ishinya y'umukara, ariko wowe tugiye kubana inzi ko ngira ishinyambi pe. Uzobinkundire tuzoja kurya nyambure, nje kwiborosa nyambure, nidutembera dusohotse nyambare, uzobyihanganira. Umungu avuga ati kwera ko nagukunza nzabyihanganira, cyangwa nakwanga gende n'ubundi untabara wawe. Ico kintu ikibwiye umuhungu mwirambagiza cyangwa se mwiteretana n'ukuri pe, iyagiye ntabara wawe, ariko wawe azaguma aho ngaho aho. Bino kandi kiyo tubivuga tubikibazo iyo turi kubivuga. Hari ibindi bintu byaje siri, habe n'aya mashinyisira arahari, uzoyakenera zoze mwereka aho bayagurira kuri makeya 5-2 urayabona. Bino bindi byaje umukobwa gasanga uko yaremye ntabishimye, ni munini no hejuru, iriya hasi nuko nyine ntako ameze, aragiye kuguriye size yiwe. Bino bibuno baza bambara size yiwe,
urayambaye ku gakanzu kakwegereye, agapataro kakwegereye, abasore baragukunze, bagukundiye ko uteye neza. Kumva ko kantu amashinya n'ibibuno ko birasenyera benshi cyane. Mwakwemeye uko muri. Nigeze kubona umukobwa umwe simuvuze yagiye kwerekana kirahengama. Kirahengama. Mu kuguru kw'iburyo cyari kimeze neza, ukw'ibumoso cyama kimera gutya. Kameramani nawe cyo mukundira azazuminga gutya akaberekana. Ni ukuvuga ngo bino bintu muri gukora muzi ko ari ubwiza muhamure mukoresha abantu, ni mwebwe bizoza bigarukaho inshuro nyinshi. Utumye umuhungu ashaka atabifite muri gahunda, gusa ngo uteye neza atazamugutwara. Hasi uteye neza, mukanwa ufite mukanwa heza, kubera iki nimba ukeneye izo ngingo Imana izo yaguye, nimba wazigaya, shaka amafaranga ja Nigeria bakubagisha inyabe kuremo bagushiremo indi original, nimba yawe wabona kari pirate. Shaka amafaranga bagende bakubaga ikiuno Nigeria, barabikora bakubwira uko wifuza ngo ni ibisabo. Uko gabiye bivuze ko hayo uko Imana yakuremye. Reka mbabwize ukuri, ntawe Imana yaremye ku mpanuka, nta n'uw'Imana yaremye itabishaka, nta n'uw'Imana yaremye hayigira nabi, nta n'uw'Imana yaremye yarusha. Oya, twese Imana yaturemye iri muri mudimwe. Shaka amafaranga. We mukobwa watureba, shaka amafaranga ngende wibagisha inyabe bagire neza. Ikibuno cyawe bakigire neza, ariko uzambara birabya magana ngayisiri. Ejo nakugeza mu rugo ariko bavuze ngo berukana abagore bambara ibibuno. Ariko Mana y'isi n'ijuru, ingo zoshira abahungu bose ari abasingo daddy. Ariko bino bintu jewe nabikunze, zura musore yakoze nabikunze kuri jewe. Ejo bo bana bakarwana bagakomerekara, ugasanga yakomerekeje mugenzi we, cyangwa ari kugenda ibindi ku ruhande bitari sawa. Wabaye umugabo. Hari abatipe badakunda ikinyoma, hari abatipe bari seriye, hari abagore bari seriye akubwira ngo njewe 1 2 3 yego cyangwa aho ugende. Turuzi amashinya uyu muhungu wabaye ntwari kumwirukana. Hari abandi babanye nabo umutsi umeze gutya, warambeshe. Umukobwa ukeneye gusa neza uko ubyifuza, shaka amafaranga gende wibagishe, ureke kwambara amapirate. Nabonye hari amenya hari ya pirate nisira rahari, hari no wigeze kuri ntuma ndarimugurira rimeze nka zaba ariko ry'ikiwani kiryo ngiryo ryo nawe uryambaye ntacu bizotwara n'umuntu uzirikuramo nakantu kakamadikano. Ariko kubwira umuhungu ngo dore uko nteye mu gapataro kakwegereye ugaseka mu kanwa hatarahawe. Hari abahungu baza barenza agacece kakemera mu kabana afite ico gikomere, afite ako gahinda. Hari n'undi muhungu kubwira ngo inkwano zarangoye, ubukwe bwaranduje, none usukumeze taha. Nyaboneka mwirambagizwa ryanyu n'ikundana ryanyu musa mubwizanye ukuri. Uzuvuga ati jewe nagize ikibazo hano nakomeretse, ishinya yanje yabaye nabi, nza nambara kino kugira ngo tibikaza bigaragara. Ariko gusa mukeneye kura yambara kwiri guseka wayanitse 32. Inshuti yanje uzagira ubuhanyuhure n'umuhungu uri seriye iryo joro akwirukane maze soneze gukora. Mubwizanye ukuri mwishaka nishakwa nitereta, mubwizanye ukuri mubwira ngo njewe ngira ubumuga bumeze uku, aka nakantu nambara, ayamenyo sa yanje namadikana ukundi ibihango hayo mbona, sinza nginyama sinza nkanje ikigori, aya namenyo yo kubadika nambara kubera impanuka nagize cyangwa se kubera uko navutse meze. Unyihanganire kandi ukomeze meze neza. Kubesha umuntu mugiye kubana ubuhaya wibesha nukuri, mubwiza ukuri agukunde mubana, cyangwa se kwange agende. Nta muntu kuri isi udafite umugabo we cyangwa umugore wiwe. Uko twese buri muntu wese afite uwiwe.
mureke kubeshanya, mureke guterana igihe, ibyo bintu mubireke. Twari tuje kubabwira amakuru, mwisubireho, nukenera ibyo by'ibindi byawe birenze, genda wibagishe, shaka amafaranga, wibagishe. Birahenze ariko birarama. Gusa nabyo bitera kanseri, niko numvishije, kandi hari nk'igihe umubiri wawe bidahura nawo, ugahorana ibibazo mu burwayi. Guma uko Imana yakuremye, uri mwiza mukobwa, uri mwiza musore, uri mwiza. Usibye ko nta muhungu uza kwibagisha, aribagisha iki? Bako muri beza, Imana ukabaranye muri beza, kandi tubakundira uko mumeze. Tugukundira ubugufi bwawe, tugukundira uburebure bwawe, tugukundira inzobe yawe, tugukundira igikara cawe. Timuzamubona abana bantu bise za mukorogo ko batazabasha kuzuba, bahora gusa ahantu hari agacucu. Biriya bintu ni bibi. Mugume uko Imana yabaremye muri beza. Nuko turabakunda cyane, reka tubabwire mu makozi kubana natwe, amahoro mu mutima n'amafaranga mikofi. Ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao, bye bye.